sei umane e talo Hey, brother. Hey. Atalfatu tātou tunu ia o loo mai mo mai le nei vaenga o le tātou live ia mai nei Avele.
e manatu o lea ua tō ai whanua le sā o le pionga tama ainga. E pionga le ama manu o le tātou malo. E whapewhoi le pionga i te mai tai pāremia. E tai nane whoi le tātou malo whālo ngia malanga mai ni lu mamao. Nei o tātou puti apu tasi. Tātou poto i le lau mua nei sina le vele. Iai leo le manatu ma le ngona. Se teimi e le tātou toi li liu mai le toi whaini e tātou upu. A le teimi le nei, ma lau whālolo atu le sunga i nei. E o se tauranga le tātou Sauniga nei, tala mai au au. Lau sunga, maunga motu. O le whailau tusi, e kālesia so patas, sa mo nei. Me re mātou te mala au whālolo atuai, ia tala mai au e amata tātou Sauniga, ia manua maua le avanoa le vai atu iala i tanga le tau, ia e tau au na timu sa taimi. A le lei o na tātou wanga i loa i tātou whamoemoe, ia o na tātou angai atuai nei nisi fuafuanga o tēra nei fiapi man whalolo. Wala watu man whalolo le sunga le taitai o Sauniga. Tala mai au nei. A wala amtaina o le tātou Sauniga wale o te umi steini la tau whanga solo le tātou polklame. Ia e whalangolango lava i le whios inga o tātou fuafuanga uma. E o na mātanga o fia lea le tātou pātinonga le nei a fiapi man whalolo.
I lo wanga tele mani, whāloalo, mani le akio, le piongo I le tāo le malo, ma sio koe mai si koe, piongo te mai tai pāne mia, I nane tatu malo, whārongia mo le wha moe moe, ia e mai si koe o le, ma le ese se o le ahingo le tua ua, whātasi ne fiat, whamaruru atu, ia, ono ni sirabo tua noa, whangaruanga, ia ai rea whaina, le lawa au mai le tua tatu ava noa. Auri amata ina tatu tapo ina, whamore moli, o te vala au atu ma le whaaloalo, sina minute a perua, si o tatu tutu lai ai ma le firemu, I o tatu manatua, nisi o mātua o Avele, nisi o tamā, matina o toa, sa o latu wasa ina mai nei whamoe moe. Ia e meisi foi o ara wa iano mwhanau le mwhai ona au lia mai nei fiafi ma nei aso fia mo I lato tato tutu lai, ia e manatua I lato mo se minute whamoe mole, au li amataina tato tapoinga. O mātou loto tūpātasi na o wawa o se ainga le mea nei nei fiati. O se nu, mātou te watu ai o ruma. E mana tuare ngā rua ngā lofa, a e nā asa ina mai nei whamoe moe tā ua I ave. Mana tua I lātou ai meise o lātou ai, whamawhanawhana ina ma I ola pēr lātou au mga rua. Ono Yesu. Amen. First day. Ora tatu tapu I atu le tua. E whasanga e o mata I maunga. E o mai ai le sosuani. O sosuani mai le li lea. O le ni whaia le lani. Mātou whātas te sia I lunga o le rino. O le maungana mana e ki ngana e whai manu. O le onga ane. E suru atuai I a Samoa, mane le rorangi atoa. Ai o mātou te tāno si e whapa ia mai, ma whama manu mai ia I mātou. Ma ia I ume uma. O le whamoe moe, le Faamanatuina o se rau Tausaga Avele. I le vi inga whaasiri o lau whina. O le suafu pa I o Yesu Keriso o mātou o le atuai. Amen. O e stato pese Avele? Ia, tato pese. Vi inga o Sauniga.
pese. O te whaitauina ngai koe upo mai tusi whaitau nei aso. Usai mai whaasinonga tusi whaitau aso re whakasa. Ia o te whaitauina mai i tusi o mareko ni ta apo iwa. O nai pai upo o ki opa ia ro tātou ri. Manatu o mai ele o ia ia te ia. O nei lo o ia o na whatawhiti ro lea na ia te ia lea nganga. I le upa o ia i le ele ele. O na tapiri whiri e lea o ia ma whaa walo na ngutu. O na siri atu lea o ia i ron tama. Talu mai na wheo na o na mea ia te ia. O whai mai o ia. Talu ina o tamai te. O lafo so o whai o ia ia te ia lafi a toa marivai. Ina ia whanoi o ia. Ai peitai ai se mea te mawhaia. Ia e rofo mai a te mātou mai e soani mai a te mātou. O na whitara atu reo Iesu ia te ia. Se mea te mawhaia. E mawhaia mea umanawa i whātua tua. O na langa lo leo te maa o tama. O whai atu. Leli ie. O whātua tua. Ia e soani i lo ule whātua tua. O sira fia Iesu. O tawhituri le motu o tangata. Ona vavao atu leo ia i le nganga lea ngu whape atu. O oina lea nganga ngu marituturi. O te whai atu lava ia te oe ina e alu i whafo ia te ia. Aua fo e te toi alu i tonu ia te ia. Ona langa leo lea nganga ma whatawhiti tele ia te ia. Ona alu le i whafo. Ona ni ua leo o peise i uoti. Ona whai mai ai leo tangata e tō tele. Ua oti lava ia. Au Iesu o tango ifo i lona lima. O whātū ia te ia. Ona tūla i leo ia. Ua maliwana Iesu i whaere ona pisiri leo na so ia te ia. Se ane mea na mātū le mawhai ai. Ona tūli o ia. Tarai atu leo Iesu ia te ilato. Ua nā o le tataro e mawhai ai ona o ese o mea whapena. Whamunuia le tue na whio whaitauina o le nei whiafi. Tu mau pēno suafa vi ingai whawa o lava. Amene. Whaonga ina ni nai upo mai le. Foi upo e rua se furu mo le ono. Ma le rua se furu mo le fitu e whaino ma tua e whapea. Ona whai mai leo o tangata e tō teli. Ua oti lava ia. Au Iesu o tango i fo ino rima. Ma whaatū ia te ia. Ona tū lai lea o ia. O le au tū o lo iai mo le. Kusi whaitau o le ni aso. Whaatonu ina e Iesu se te moni. Whaatonu ina e Iesu se te moni. Jesus commands a demon. O le vaenga o le tusi o mareko na whaitauina nei. O lo a fifi ai le atoanga o ngā ruenga whaaola a Iesu Keriso. E mafua se manatu. Wa lo ta u manino mai nei tala i le whaamaroloina o se atari o iai le nganga ngungu. Vaenga umai o fia i ngā ruenga Iesu. Whaafita auri, o fofo whaafita auri, o tangata te te i le li whaola, tangata e o pongi maaro lofa i whaola, ma nisi lava, mea e tele o ngā ruenga, o lo ta ua si whasi vae, ngā iro tusi e mare. Ai maise o a onga ta ua o lo whaatunu tonu tuai, pēa Iesu no nā uso. E winga ia te ia, malana ngā ruenga na vea. O lea whato ao mai runga o le maunga. Na li liu e se ina ai Iesu. O le tala fia. O vava ai ai le au so. O sui lava i o le larolangi. Vava ai ai Iesu i teime toe ma liu mai ai. Ina ua uma o na fasioti o le tangata angasala. O toe tū mai i ofu o mtuasi sina. E le ai foi se isi e tā ina. E whaapea sona sina sina. Ia ngata i lewa whaali mai ai ma Elia. Leo profeta ma Mose o le taitai o le tūra whonu. Wa atoa toa ia Iesu o le tūra whonu ma le profeta. Nono winga
Tātou te re tu e taha ua pe a whai se wha whaingo fie. Ai wa lava Yesu e a toi ai le tāna le au profeta. Ma tūla whono na au mai e sto ino mosi. Ai au mai lalo. E sere mere tu potu lalo. O lo i ai le ta māma si o nā te li lea. Whai atu Yesu, o lana me tō te pisai, o le ta mā lea na mua mai. Yesu e fia maro lo si o atari. Mai lea nganga ngu o ia. Whai ngā ruanga whātun tunu wholau Yesu. Ngā ruanga whāolo. Whai mai le tāna tama. Na matua matamuri a Yesu pe a whakastangata. Le ma whai e roa o so. Lau te ringi whai ona whaamaro o lolo atari. Na matua te i whatu Yesu. Te i whatu Yesu. Ma whape atu. Tūpulanga le whatu atua. Ioi, talanga Yesu. Whai atu mana matamuri le motu o tangata e tō teli. O lea o ngāre muri mai a te ia. O lea o ngāra nātou wa ai whaalongo mana ngā ioi. Le ai se whātua tua ola o iai. Whai mai, whai atu ro Yesu e au mai tamai a te. Ionu te lai ro Yesu whamaro lo. Whāta whiti soro mata whiri. Ai whai mai whai au te moni, le au te moni. Sore, woti mo i ala si tama. Woti. O i nā, na te to ai, mana ta mai leo Yesu. Ma tango aturo i le limo o tamo, ma whātu i lunga. Ua maro ro. Wawa ai leo so. Ua ofo, ma ofa. Ua manatu i whare tangata i o lea o ngā ia. Marona muri a Yesu. Whesini, Yesu e. Lea e ringo matu rea ma whai ai ni mea. Ai sea o le maro roa i ni tau. Sa o tāna whai ina matu whai ai. Whai mai Yesu. Nā o ne te talo. Te talo whire mu. Te talo whatua tua. Te talo wha maoni. Te talo ma te tonu. E mwhai ai mea whapena. Ia walawa tatou raunga. Avele Tausaga. Ma lo le tau. Lau ngā ruenga whaatonu tonu fo lau na sa whaatino mo sa mo. A ta lau tu neo ngā ruenga whaatonu tonu. Sa e whaatino mo le atunu. E le umai se aso e tasi. Ioi. O le se lau tausanga, o le pale le ngā. O se aonga, o se nuu, o se maro, o mawhaia ni mea te tele. Ioi. E le o vi ingara ra tangata. Tātou te ope i le atua. Lau ngā ruenga whaatonu tonu rea au maia e o mai le so. Le anga na papati soina o i le nganga pa ia i le asona a mata i Avele. Mātou tere iai, tātou tere iai, fore tua tere o tātou tere iai. Ai lei ma whaina misi, le Faamanatuina rea nganga pa ia i lunga le ele nei. I le taimi ma le aso na whawaina i Avele. Le nganga na e lo wha wau mai pe, wha tonu for lau wha rea nganga, wha re tino Avele. E o mai le so. A mata mai le haina. O fia ni ta mamati nā manuia e a etu i Avele. O lato fausia ni aina. Whana nau ni whanau le lei mo sa mo. O fia ni nuu le lei. O lo sa fu whai e sa fu whai ngā li ima whai pule ni matai Avele o lo whaia upu. Pāton ton wholaua i ala i le nganga o le atua. Tu atu le kāne sia. O fia ni au whai te laue. O lo la unga e o mai le so. Nisi ura nanga o mai tia. O lo la tō whaatonu tonu mta au sirisiri. Ina ia mā losa a mo i le atua. Ia ola i le nganga. Ola i le tapo inga. Marivi inga o le atua.
lau whaatonu fo lau whaale nganga na Avele. Se mau Avele le pai ne karesia i sesi. Ma nonga ulue, toina, sunge presidente, sea, ofiso soni pope, patele, o esa whana nau nei le. O fia ni au tama whana nau o ilonga i talonga. Ai ala o tama whana nau le la tama i neia. Te tama o tono pilo. A beta tu ma ave se pati se tasi ki marana tama. Ma lori ton. Ta longa. O i nei. Le nganga mare. Whaatonu fo lau whaia onga. Mare lau mua i Avele. Awa au sitai tangata. O le fua mai. A leu sitai. Mai mautai. Toa tele nisi o ano mo whanau o manu. Ia whawhitai Avele no whai atu e le uma upu i se aso se tasi. Pe a tusi tana o ngā o Avele. E le uma i le aso e tasi. Ai tatu o ia i le atua ia maua lunga. Le vi ingo le atua. Le angora na ngā ruenga. E le ngata ina whauru tino le tangata. Ai whau ma le nganga. Ia ola manuia le tangata. Ma ia sawa vali. Ma le atua ma le ami o tonu. Ia wala vai au. Avele. Tatu uo i le atua le nea fiafi. Ma so umo le a whaamanatu ai. Nei whaamoe se lau Tausaga i le whaingofia o na maua. Tatu whaafetaia. Le alofa tele o le atua. Ia o lo whaawau penisi o ngā ruenga le lei au mai le sope o tatu wharasamoa. Ia whaamuia le atua ia ao le tufunga. Ia mar whaara inga Samarama. Ia tau manuia le whaamoe mo tātou. E tau o lunga i nei se rau Tausaga. Ia manuia le ripule. Sunga le ripule marai ngā whaia aonga. Mai se rau mua i tamo matene o lo sangisangi. Fia o rātou teini wau ria mai se rau Tausaga. O e fu mo whai uina. O mare loto le ngano mai o ane. O mare loto fia mare loto whaafstai. Ele nei nei whamanuia. Ia manuia te le lawa o tātou te tahi wharmanoa e meisi. O lo tātou mālo whaaronongia mar fretua. Ameni. O rā tātou tāu. O i sato pese whamori. E langa e rei se porkarame. O te reo i rope ini pese reo te saumaro porkarame. E reo te rope. E sato pese muri. Ha? Ia. Sa ura tātou pese rā. Tātou whai uri pese.
tātou tāna. Le tuae o Avele, le tua foi o aonga uma le tunu. Le tua o Samoa ma le larolangi ato. Mātou iai le langono whanga e tia i ni fiafi. Mātou te o atu i lau fio i leo le vi inga o le whamnu mo le whanetanga. Wau e foi o pēr me siri mo i mātou o lau whana. O potu i mātou uma o se ainga e tasi. Tonu le lau i le ele ma le lau mua o Avele. Si o mātou whaamati tia pēru vi inga o no lau alofa. Nā fuai le nei a onga ma le nino. Whaamunguia i o mātou teita. Nā o ona i lea o le mālo ma le misio. Ia e mai se fō e suiao ma le futua. Te mai tai pāne mia. E mai se fō e kāpeneta. Fonga whitarai ma le pāne mene. Ia le ngata i lea o lau ona whamusio siri ma le ofiso whamusinonga. Mātou te tāro i e whamunguia lau whainga ruenga. Tofi. Mata mai lawa i o mātou ta māta i ta. I au lawa i lau whainga ruenga. Ngā lulu. O le lau tele o si o mātou o tunu. O mātou poto se ainga ni fia. Whamanuia mai lau o fio. A mutanga o le ni whamoe. Au o li tia me ume le nganga whatasi mai o nau fio. Mātou te tāro foi. I e o le mawhai o pa au mai. O no nisi o mafua. Whamanuia i nātou. Mātou te tāro le tua whamangaro mai Avele. Se o nisio. Me sa o mātou whai. O mātou whai unga. Mātou te o atu mo le loto maura. Whamangaro te tōtasi mātou umai lo olo. O le mātou te tāro roa lea. I lo suafa i suke wiso le ri moro mātou whao. Tu mau mātou rungo manawa nui o ele tuar te māne alo ma le nganga sa. Nei whao vau rau. Amen. Manatu o leo o te i langi, le fitu tai mtangi. Tātou whapolo ma le tātou whasangi e wāle vi inga o lo tātou mtai i le nei asa. A le teimi le nei, ma le awanoa le nei, ma le whāloa lo tele mātou te māla o tuai i leo whionga. Ne awa manu le tātou mālo o leo whionga tui ma le li whano o sua leo vi tipa le lua. O le teimi le nei o leo whionga. Ma le whālo tele. Lau sunga il tai o Sauniga. Lau whionga te mai tai palemia ma le kapeneta minsta lango. Lau whionga le whongwhitalai ma sui manu o le palemene. Lau whionga le sui o le tupu mai le atukuki, King's representative, and your good lady. Lau whionga le tai whono ma le paia o le mawhitanga tama mateine tuai o Avele. Lau whionga le lipule, le vasenga o whai aonga ma le lau mua o tama ma teine aonga o Avele. Le paia lau whenga luenga tutofi o le atua, ai tainane le paia maulunga o Samoa o poto mai i le nei aso. O le ua motu i liu le atu o le tautai ma ta palapala, ma ua utu pupu foi le mai o le tautai ali. Wala ko ia fo ia lunganu a tato ta uleia ina wasi li ofe ta utai le ngā tai fale a manu ia i whanua wha ta utainga. O fianga ngana i nei le whaunga ngana se whailo i langi malie le vi inga o le atua ono le wha moe o tau nuu o le la au o le soifua lea. O lea o tato te pai nei ula
ma ua tangai I matangofie. Ua o le atua lava sa na ia taitai folau I lo sa. Ua tau ai manu lo wha moi moi le so. I le Faamanatuina o lo se lau Tausaga Avele. O te whaftai atu mo le nea manoa. O te whai aise upu whala I au mo le centenary. O le atoanga o le se lau Tausaga o le tātou kolisi o Avele. Ma le whaaralo tele, whamaruru atu ai. O lea o le au tautala, ai le o au se tamatu ai o le tātou aonga. Ai o te whailo atu, sa ufi aonga lava I Avele a o le ititi. Wa sa u whaalongo I vivi inga o le polisi. E whaia pea e le tuangane o lo tinasa I Avele manofo tūmau ai. O te taritonu o I o se tasi o lua I tamatu ai o Avele. Faamanatuina I le whailonga PhD. Ina ua malanga I Amerika matoe aonga ai. Na vea muriane ma whai whiautoina I whale asau I manua Amerika Samoa. Se o ina malo lo manu malo. Na mafua ona o le aonga I Avele. Ona e nau le tofu fine katoliko lo tama. Ia vea patele pe au matua. Ai manao lo tina la mosa. O te alu le kolisi whawhai te au I marua. Ina I whai au mwhai te au e peo lo uso matua. Na ua mata I le aonga I tumalo e tasi a ana I mailutai. E a onga o mai te maiti mai whale a siu e o I whale latai. O aso nā, e whiu e samali le aonga o ai le teli ni pasi. Mani ta amale le whio I ai. Ona maole o lo ua manoa le kolisi o Samoa. Ma so ai mar kolisi I marua tusa ma le manao lo tina. E ui ele I maea. Ona whaasolo mai ele I le alofa o le atua isi la sanga o le olanga. Se o mai le nei tae awa. O lo tātou mafuta ai e whaamanatu le nei asu tā ua. O le salau Tausaga o le kolisi o Avele. E pele I a Samoa. O le fesili ai se ae pele ai Avele. O a kolisi sa o ngai tua a, o uso, o tua ngane o tua whawhine, o whanau. O a inga fo ima uo e pele, mamamae. Tātou te mita ai, o a o whāturai mai ai, I Avele nisi o taitai longa ma leo ngā. E pei o leo lua I whonga whetalai o le maota o Samoa. O nisi o minista o le kapeneta, o whaipule o le parlemende. O nisi o whaururunga o matanga luenga, ma whaala propitonga le malo. O nisi o taitai o e kalesia, whai te auto ina, o sea, o pātele ma lau whainga luenga tutofia le atua. O nisi o whomai, lo ia, suetusi, whaao le universite o Samoa, mai si tula ngā tofi I maururunga. O nisi o whai pisinisi, whai ati nae, ma whai whatoanga. O nisi o taitai ma matai o whioanga ma lalawhanga. Ua tele na ualo tausao I le maro o e kalesia o pisinisi o nuu ma le atu nuu awao. Whapea ma whaanga tama I tālonga ese a onga ma tālonga whaavao maro I le lololangi. Ai mese leve ai mese mpini la kapi mo Tausaga e tele I lau taalo whatausala, lau taalo malosi, ma le loto taalo ua tūtasi ina I manu malo ai. Wofo ia tu motu le masa Pasifika o whaamanianga o le poto ma le atamai. Le o tātou whaatasi le nei Sauniga ma le sui le tupu. King's Representative, Your Excellency, Sir Tom Masters and your good lady. Wa mawae lau matatia Avele, wa e ausia I se lau Tausaga o lau au nanga. Wa sa ofa na le lei, wa malo, wa malie o. Tā lofa le tauti ngā o e sa asaina le vau filifili. Ina e whātuina le nei kolisi mo alo ma whanau Samoa ma isi atunu o le Pasifika. Tā lofa le fitai tunga pule a onga ma whai a onga. Sa tauivi I a popoto ma ata mamai le tupulanga lalo baoa. Tā lofa le titi whaitamo o mātua. Sa lato una ia ai alo ma whanau ia sa ili maro ia o onga. A waso lato rumana I manuia.
Ai tai nane so lātou sao mo Samoa i ona vaenga ese nei mātai au. Whaamalo whaafitai. E ui wa whailangi le wholaunga le tō tele o le mamalu le atunuu. O e Samoa i malae ma sa whaawawina le aoina i Avele. Whaapea mai sa pu le aonga. Mai sa ngā lulu na whai aonga i Avele i tutonu le nei rua i se lautau sanga. Ai mana tua pea ma whaatau waina i lātou uma. Mo le lātou soifua tau mawhai. Whaapea ma lātou ngā ruenga. Ia whaafo ia tui pea le vi inga ma le whaamanu i lo tātou mataisili i le langi. Avele ne ingalo le atua ina ua manuia o wala. Ne ingalo le atua ina ua e maua le porto. Ne ingalo le atua ina ua e maua le marosi. Ne ingalo le atua ina ua e maua le tamawa inga. I manatua ai le nei aso le finangalo le tātou atua. Awane mita le tangata porto i lona porto. Awane mita le tangata marosi i lona marosi. Awane mita foi le mauoa i ana oloa. A o le mita ina mita ia o ia i le nei mea. Ina ua mawhau o ia ma ua iloa au. O au lama le li o le whaia le alofa ma le whamasinonga ma le ami o tonu i le lalulangi. O wa o mea ia o te fia iai. O lo feta lai mai ai le li. O asa fo i whape nei e manatu ai, o le tātou whainga malanga i le nei o langa. E pei o le whainga malanga le no filifili o le atua, le no o Israel. A o ina whea ngai ma po ngā, o na o le atua lama le wha moe. Ai a o ina taunga le mu, o tū la fo ai ma wha angaro le atua. O le nganga le na o le polo ai o le atua le whanaunga Israelu. A o le so po ia le yoritana e o atua i kanana. Ia oe, ne ingalo ia te oe o le lilo o tua. Ilo le tausi ia na polo inga, mana whaamisinonga, mana tula fono. O te whai atua ia te oe le aso nei. Ne e ai, ma e maona. Ma e whaia whare le lei, manofo ai. Petu kutele foi, laulafu povi, ma laulafu ma moe. Pe whaateleina foi au a rio ma au auro. Pe whaateleina foi au mea uma. O na whaamaurunga i nai lea oe. Ma e whaangarungalo i le lilo o tua. O le na umaia oe na i le noo ai kupito. O le mea sa nofo polongai. Avele. O le finangalo foi le nao le atua mo tātou uma. Au alagane ingalo o ia ina wa tātou manuia ma maua le whaeaina. Ia tātou whai malanga pēa ma ia i le tātou savalinga. Tātou te manuia ai. Ua o ia o le tātou te rita. E whai ia mo tātou mamalu. O ia lama e whaeaina o tātou uru. Ia whaamanuia tele le atua ia Avele ma le Faamanatuina o lo se lautau sanga. Ma lau au nanga mo Samoa. Ia tō mailangi manuia mo le paia ma le malu o poto mai. I le nei aso tau poina. Ia soifua ma ia manuia. Toi mai se pati tele nā mōre tanoa mātou mo fie. Te ona tanoa iai o tātou, te aoro tātou malo. Ti mai foi mō tau whanau. Ai te le foi se sao mō mātou nei o mātua. Malo whaftai i lau whionga. O le taimi le nei, walau whalolo atu le teitai whono. O le tātou mawhtanga. Po le komiti. Lau whionga awhamasanga. Tau le papa. Le ia taua. Whale ata Iosefa tala mai o au. Sau nanga o fia whafonga le. Pamalu le tātou atunu. Ia elisi foi o fuanga manisi mea le lei. Sa mawhai le tuku mai. Ila au fōfōa le nei wha mo taua. Manatu o lea ua. Maea o na mamoli lapa o malo. O maea foi o na rulu le vaisa ma te pungi le tapu o tupo. O wa lo tātou vā te puia ma lo tātou tapa au i le langi.
Lea foi ua pau le malelenga I lea mamalu o le tātou malo. Ua tātou saala I langi tau. Siva I maa o mali e. Lea ua tātou o ai nei whasia. Ua tātou pioa maa leanga. Ina ua mangoto le ngafo o le tae ao na liunga lua. Ua whano ata o le fitu na ta. Ua whahutu foi tua whanua manu o le fia. Ua lele maa pata manu whanua. Ina ua whawhale a lii. O a lii seo. Ua whaifu la langi nei le falasa. Ai lilingo ulu whanua ina ua sema tau lia le aso. Mātou te le to e tau pao ina whatupe ua sala le tau lafonga. Pe tau maoe whafoe ua ngase wa au loa. A wai ui lava ina ua au piu I le tafi. Ai pangala valea. E le whaingo fia foi ngarupai ia. O te mua I whātulau. Ma o la langi sungalu e ma moli fe e tanga o tupu. O te eri foi le tō whau le anai e tele. A langa I fe tue o manaia. Ai o le mawaianga fo I na utu I manua. Whai mai a ka ngutu le ala. Aua nei whata lau ina. Le ala lea u te tāli u liwa I fwoi whonga ula o sina whatulua. I lona vai lia. Ai popo e nei seli lia. Lo tā whailo nei de whasenga. Wala langa tua olo so mātou leo. Ai popo e fwoi ina nei pao tia le tua vao marfonga tia. Ai le I tau lupe le tau vao ali. Ai tau ai no mātou whailo, lupe mua le seunga. Ona o sa wina lea o pa ia Samoa. Mai lava I fungale moana se I o atu lava. I o fatu aia le tua sivi ma le vao puanea. Le mali o lasi o le varo nofo ai. Ma le paia inga o le so tanga I le tā fatolu tausi. A fale o polo. I mamaru fale tala le lei. I mamaru fale angano. Mamaru fale malo. Too low. Too low lava. Ua tātou le maua ula futi futi. Pe ai ulu tuana I taisi. Ua tātou le whaangalo fo I a whea I siona vao. A lea sa o tau saa mai a tau saanga. Ma tātou fili mai ai le pasina. O le pauli ma le pule. Ai a le lautifa. Sa o tātou whaiva ai le moana loa. Lea ua tuta inu manaya. Le wha moe moe o Avele. Ua tauwi ai fwoi le mamo'o le tariuta. Wa fuai ona I a le ola. Ma ua mau pu e ai le o saosa. Avele. E le whalu petoi vao lo tātou tautinga. Wao lea ua tātou tepa I ula. Walau I ula. Le whaalo o tātou soa. Ma ua le lilo e pei o le whale na ia moa. Sa lau I ula ai pau I le toa. E aso I le ulu e afa ia o le oa. Le loma I fuafuanga o le polo kalame o le nei wha moi moi. I wha penao na wali tia me uma. I le fiso soani mai o le tātou te pāu le laki.
Your most respected Reverend Ma'ungamotu, Secretary of the Samoan Council of Churches, Your Highness, the head of the independent state of Samoa, Tui Maleli Whano Vale Toa Sualo V II. Your Excellency, Sir Tom Masters, and your good lady, Your Honorable Madam Prime Minister of Yame Naomi Ta'afa Faumuina II, Your Honorable Deputy Prime Minister Tuala Yosefo Bonifacio, Your Honorable Speaker Papali Ilio Ta'eu Masepau, Honorable Ministers of the Cabinet, Members of the Parliament, distinguished guests, Presidents and executives and active members of all our corpus worldwide, Avele College principal and staff, board and executive, parents and friends, girls and boys of Avele College, ladies and gentlemen. I believe today is the day that the Lord has made for us to rejoice and be glad in it. It's an honor and privilege to speak on behalf of all the Corpus, local and international, schools, principals and staff, the PTA, parents, and the students of Avele College. We acknowledge the holy sermon presented by Reverend Ma'ungamotu in presenting this very special gathering before the Lord, appealing for his presence, blessings, guidance, grace, love, mercy, and protections all throughout this very special event. The celebrations of the century, the 100 years since the establishment of Avele Agricultural College. Thank you very much, Reverend, for the inspiring sermon. Your message is a sort of encouragement and guidelines, reminding us of God's love and his faithfulness. Our prayer is for God to encourage our hearts through his words, and I pray that the Holy Spirit be with you always. We also express our gratitude to His Highness, the head of the independent state of Samoa, Tui Maleli Whano Vale Toa Sualo V II, for gracing our celebrations with your presence. Your attendance and words of wisdom have added much value to these very special occasions. Thank you for your support and leadership in honoring this very special Avele's event. It is with great pride and joy as a former student that I welcome you all to the grand celebrations of Avele College 100 years anniversary. Today, we gather to celebrate a remarkable milestone in the history of our beloved Avele College. We celebrate its 100 years of excellence and education, its 100 years of growth, 100 years of changing and shaping countless lives without these buildings, and we find ourselves very fortunate to be a part of these historic milestones. From humbling beginning to academic excellence, our Avele College has stood as a symbol of hope, aspiration, and opportunity for generations of students from all corners of Samoa. Avele College, which was previously known Avele Agricultural College, in its right, it still remains. Still in its commitment and nurtured the mind, hearts, and the spirits of its students. It is a place where knowledge is cultivated, values are still, and dreams are realized. It is where friendships are founded, talents are honored,
and futures are dreamed. The collective effort of all the principal and teachers, past and present, investing in the students' learning, reflect the school's missions and vision statements, which are, firstly, to promote and deliver quality education to all students, and secondly, is to achieve excellence and providing quality education to be a source of inspiration to all students. Quality education has always been the foremost priority here at Avele College since its establishment. This is because education is never just about preparations for future work. Education stands as the cornerstone of personal advancement and development. It prepares students with the knowledge, skill, and critical thinking abilities required for future prosperity. As we celebrate these milestones, let us pay tribute and remember with great appreciation all those who have taken part in showing the richness of our Avele's history and successes. The founders whose foresight and commitment to education have left an enduring legacy that inspires us today. Our education educators whose passion, expertise, and devotions to the students have never been instrumental in upholding Avele's academic and sports reputation. To our supportive friends and families, your continued support has been very significant to our school and is greatly appreciated. The dedications of those who came before us has led us to our celebrations today, with our young leaders currently pursuing dreams on these grounds, where all other former students will be doing the same. Each has played a very significant role in shaping the fabric of our college and leaving a mark on its legacy. It is truly a remarkable achievement for a college to survive and continue to succeed over a course of a century, regardless of the countless changes it has faced. For your information, in 1950, this college was the first to bring in students from our Pacifica region, including Cook Island, Tuvalu, Niue, and Tokelau. And today, we celebrate together as one voice, one heart, and one family. Well, actually, that was our passion for education here at Avele College. In light of centennial celebrations events, it is very important that we extend our heartfelt gratitude to those who have made this historic celebration possible. To the President and Working Committee of ACOPA Samoa, American Samoa, also ACOPA from New Zealand, including Auckland, Waikato, Wellington, ACOPA from Australia, including Melbourne, Brisbane, Sydney, and the ACOPA from America and the Cook Islands, we extend our warm thanks to you all for your contributions. We also offer our appreciation to the organizing committee, the project managers, the behind-the-scenes team, principals, staffs, students, parents, and to each and everyone who have contributed in any way. Your collective support has been the foundations of this event and has brought the 100th anniversary celebrations to life. As the phrase goes,
Many hands makes light work. Our teamwork has made this celebration possible. May I say thank you. Thank you so much for trusting me to lead this historical event. It is truly an honor. We also extend our heartfelt gratitude to all participants from around the globe for joining us and celebrating our 100 years anniversary. Thank you for being a part of our history and helping us honor a century of achievements. As we work ahead to another century, God willing, let us embrace the challenge and opportunity of the future with the same passion, determination, and the Avele spirit that has defined our college for the past 100 years. With gratitude, we honor the past and celebrate the present, and aspire to carry forth our legacy for generations to come. In closing, let us celebrate the 100 years of God's favor upon our Avele College with joy, love, and hope. Happy 100th anniversary to our Avele College. May the light of learning continue to shine brightly with these walls for generations to come. To our beloved students, present and future, I would like to leave you with a quote. In pursuit of knowledge, always remember, education is not a preparation in life. Education is life itself. It is part of the human experience. Education is learning new things every day, and there is no limit to what you can learn. And in the theme of our anniversary, Avele College, awa ne'ingalo leatua. Avele, Avele, let us wait no longer. And let the 100 years anniversary celebrations begin! Ia, ole nā ua whai umai ia saunoanga fo'i e pe ona iai le whiwhinei I tu sai o whamoemoe o le aonga Avele tamamtini tuai mātua ma whai aonga o le aonga la tau umasa o tauina I le nei fo'i kolisi na malo ia e pe ona whailonga ai le selau tausanga talu ona whaavaina a matai le soe a le Sauniga e pe ona mol mawina fo'i le whiwhinei o le whale ia le nei o lo iai uma tātou mālo whaalongia o le tātou mālo e ala le kapeneta e whapea fo'i nisi o lo pa au mai a tino o le Pasifika la Tausaga Avele I tono Avele mai a tumotu e pe o le tā ua le saunoanga Noto le wau mai di siui o le tātou whamoemoe le nei aso. Mori le whamalo ma le whawhtaitele le whionga teite whono o le komiti whawhoe wā le whataunuina no nisi fuafuanga mo le senau tausanga o le tātou kolisi. Ia, tau ia ina anga lelei le tua I meonga, ina ia tātou taunu atu le toi aso le nei whamoemoe, tu maupelo nā lofa mano nā anga lelei lau tau soifua ma le mātou wola. A toi pau le mele e tasi alo toi. Mori whawhtaitele lau sunga le. Whawhengainga taurangi. Le sa whengai ma le tauranga osi le iaso. Ia ua whatau nuina le tātou ua tāpo inga o lumana I tātou Faamanatuina o salau tau sanga le aso atai ao. O leo wa ao tātou komiti whakoe I le teu tusi. Sausis. E whana mātou tana no atu li tūlanga I peona iai moni whawhkeitele le a whionga ia tui maneli whano vale toa. So la vi,
e ai pole te tusi Sauniga le tato komiti ia mo lana fionga. Ia ata apen fide li le nei afiafi tu li loina le anga le lei o le atua ta ia tu o tau fioanga ia e ni fa mo mo raso ata ia o le si tato polklame na e watu tato fasolonga e peo na iai a lo iai fa i unga le tato pepa le nei afiafi ia le tulanga e peo na iai o lo Sauniga le tato i piti tulau mo le ngana kan melea na mapo na te isi ia ona tato ana ia tulole le vai vela na matato ta ape lo mo fa lolo. Davili sai sumai pa mole.
Ya, Paman Mole. Sila ay mali o sama-sama. Pamarulu atu le. Ke le fiapi pe o tulanga pe o maseriai pe o no falawinatu tulanga o tanga po le malu le fiapi e o lango tapenatu ya. Falalo mo le fiongore. Tama inga le manu tatu malo ya va pe foi le fiongore palmia. Tama tai palmia ya mai se manu lau lo rala tu le. Ya e tali me pe tatu swati na o te atu. Ya ona tatu tau mama ele ma falalo. Ai on mai pe ka go fa mo le. Sau pe tatu. Can you open this? Yeah. Hello, lava. Oh, lava. Smile out lay my radio Samoa. If I can see hi radio Samoa. Hi radio Samoa. Thank you. Say hi to my camera, Incy. Woo-yeah! Hello. Ya, oleh sungai Papenga ya lale
Pe chairman fa tsoi avini fa pe foi le sunga pali I pano mola. Tsai fono matau tia nupi fa. Hi Victor Powers, Reverend Victor Powers. Kalau lama. Look. Away. Ada aula vale Avele. Kalau Taufyanga. Ya, ole tātou whasalanga tu saona mai le kolisio Avele pe ona amata I le whiawhinei ia ana fuafuanga mai sol por kalame awa foi ia le tāpenanga ia ma le patipatia o salau tausanga talu ona whaavai le kolisio Avele I se tonu se tātou atunu. E tātanunga sa malie lau mai moa whaafunga nei tula le whiawhi pe lava lalangilo e mai moa mai ai le whasalanga le nei Radio Samoa tai le lava mai alilo mai ava mai na vai o sui radio Samoa nei mai le fiafi so